akejoi pen Jaipong ahavar arat atum aphan akimi ration card keronpon. Sonsi lakha 13 Langhin constituency keparlo Jaipong along Matijong niphai 28 arni EM Bilimohon Khalari lapen Langhin VDC chairman Kiron Tokbi atum pen chepatirpipon pen song party lapen dhorom chepupepin pen ke-ongdung arat atum aphan akimi ration card Jaipong Lemsasa hem along keronpon. Bangso ajaimek along aluhi aman pen Jaipong LAMPS chairman Hemari Teron lapen secretary Bhola Tokbi lapen Rituba Bora ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi ardi chipidunsi akimi ration card keron ajaimek mesen pen pachunpon. Lapen malomso apor sitame mei ingniponsi Jaipong ahavar arat atum non kevangji arni along an sita ason ason ahormu kelongdun-etji aphansi EM Bilimohon Khalari lapen VDC chairman Kiron Tokbi atum pen mesen pen than chimum tekangpon. Karbi Anglong Autonomous Council তৰফৰ পৰা বিতৰণ কৰা ৰেচন কাৰ্ড লাংহিন সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত জাইপং লেমছত আমি আজি ৰেচন কাৰ্ড বিতৰণ কৰিছোঁ। এই বিতৰণ কাৰ্যসূচী আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি যোৱা 15 তাৰিখে অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পাঁচটা বিধানসভা সমষ্টিত কৰিছিলোঁ। এই মৰ্মে পাঁচটা বিধানসভা সমষ্টিত ৰেচন কাৰ্ড বিতৰণ কৰাৰ পিছত এতিয়া আহিছোঁ আমি MAC ৱাইজত। MAC wise Langhin সমষ্টিত আজি মই প্ৰথম এই জাইপং লেমছতে 64 ফেমিলিক আমি ৰেচন কাৰ্ড বিতৰণ কৰিছোঁ। এই ৰেচন কাৰ্ডৰ যোগেদি অন্ততঃ আহি থকা দিনবিলাকত আমাৰ যিসকল বাইদেৱে আজি ৰেচন কাৰ্ড পাইছে, তেওঁলোকে অৰুণোদয় ফ্ৰী এপ্লাই কৰিবৰ কাৰণে এটা সুযোগ পাব বা সুবিধা পাব। আৰু এই ৰেচন কাৰ্ডৰ যোগেদি আমাৰ ৰেচন কাৰ্ডৰ লগত অন্তৰ্গত যিখিনি সুবিধা, বিশেষকৈ আয়ুষ্মান ভাৰতৰ সুবিধা, উজ্জ্বলা গেছৰ সুবিধা, এইখিনি আমাৰ এই ৰেচন কাৰ্ডৰ যোগেদি আজি নতুনকৈ পোৱা সকলো পৰিয়ালে পাবৰ কাৰণে যোগ্য হ'ব। গতিকে এইখিনি মুহূৰ্তত আপোনালোকে আহি যিখিনি মানে মোৰ লগত সহযোগ কৰিলে বা প্ৰচাৰ কৰিলে, তাৰ কাৰণে মই আপোনালোকক আজি এই ৰেচন কাৰ্ড বিতৰণ সভাৰ তৰফৰ পৰা আপোনালোকক আন্তৰিক শুভেচ্ছা, ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আশা ৰাখিছোঁ আহি থকা দিনবিলাকত নতুন বছৰ যেতিয়া আহি আছে, সেই নতুন বছৰো যাতে সকলোৰে ভাল হয়, তাৰ কাৰণে ঈশ্বৰৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। গতিকে সকলোকে মই তৰফৰ পৰা আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। আপোনালোকে 64 পাইছে আজি। নতুন ৰেচন কাৰ্ড। নতুন ৰেচন কাৰ্ড। আমি ration card form দিছিলোঁ তেতিয়া, যিসকলে কোৱালিফাইড হৈছে, যিসকলৰ ফৰ্মবিলাক ছিলেকশ্যন হৈছে, তেওঁলোকে আজি ইয়াত পাইছে। আৰু সেইকাৰণে ইয়াত 64 ফেমিলি এতিয়া নতুনকৈ ৰেচন কাৰ্ড পাইছে। Aphrangsi pini nanglitum aphan suri suri akerong pajir-iklo, pini labangso ajaimek along chetongdun apot. Pini ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, lapen ke alangli ilitum Langhin homosti along, ilitum local MAC mate Honorable EM sir, Bilimohon Khaklari sir, alanglitum banghini kachingvai ateng pen pini Jaipong ahavar along puthot ration card amsose ration card holder pa-ongthu nangji pu alanglitum kachingvai ateng pen pini puthot 64 jon pini ration card akimi itum pipon longlo. Lapen kevangjilang arni ako nelitum langthupo, kodaksi itum ration card kelongvevek nangji ma, alanglitum aphan itum puthot pipon thupo. Lapen ako kevangjilang arni PPC sorkar pen itum kelongdun nangji scheme do-an, ration card hoi pen, Ayushman card pen chenglok, lapen Orunodoi pen chenglok, lapen ke kaprek kaprek avarsai pen chenglok, laso ration card a-through si itum longponpo pusi rat aphan thanponlo. Lasi laso ration card pini kelong atum anta itum puthot alangtum aphan sekai isi, tangka sekai isi ene, lapen itum poisa thangta enponpe. Lasi itum puthot pini ration card along aphi chingvai ponthulo, pini puthot de ako Jaipong ahavar along itum EM sir pen tame itum aphan dak itum Karbi Anglong along aphrang itum district nangvan picheng abang pu Semsonsing Ingti amurti tame dak alangli ahin pen dak angsong pipo nangji pipo, lapen itum hadak aphan palon ponpo. Lapen ako puthot itum kevangjilang arni Orunodoi 3.0 tame itum chengpon phitpo. Orunodoi 3.0 lake kelongvek nangji atum aphan itum piponpo, lapen ke Orunodoi along 3.0 along PPC la criteria an doma. Laso lang pen itum ingvai ponpo, amonit atum amatsi ponvek nangji ma. Lason thaksi kaprek kaprek scheme nang itum piponpo, lapen ako kevangjilang arni ansose Langhin constituency arlo kepachingthurji aphan itum ansose bor-iponpo pusi, ansi nelitum tengton nang.